Бүгүн балаҕан ыйын күнэ, 2022 сыл Сергей Афанасьевич Зверев аатынан Холбоһуктаах түмэл үт саҥа дьиэҕэ күһүн бүгүн үөрүүлээх аһыллыыта. Иннигитигэр түмэл экспозицията. Отон пока барбын манна хунтара. А, бу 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 Ага. Кыпкырдык можно? Отон агыс ура. Эһигиннигитигэр иккис тыын диэн кукла оҥорооччулар үлэлэрэ турар. Бу кыыл уолун Сергей Афанасьевич аатынан ансаамбыл артыыстарын, үҥкүүһүттэрин оҥорбуттар. Чара онтон салгыы маастар оҥорооччу. Аха. Баһаалыста бэҕэтин билиһиннэриэххит да? Петрова Тихоновна диэммин. Куукулалар оҥорбуппут. Былырыын кулун тутарга мастер-класс буолбута. Хаамы Сергей Афанасьевич Сибиэрэв оҥорбут Каролина Петровна мастер-класс сылдьыбыттара уонна Варвара Митрофановна идиэйэтинэн кини киллэрэн бу куклалары Ынтааттан аҕыс уонна куораттан эмэ аҕыс буолан сорохтор үстүү, сорохтор түөртүү, сорохтор биирдии кукланы оҥостубут. Портретнай диэн буолаллар. Ол аата туох уратылаахтарый көннөрү Портретнай диэн буоллаҕына бу кинилэр бу дьиҥнээхтик бу үҥкүүлээбит киһи бу кукла буоларын быһыытынан паспорта бу кини бэйэтин дьиҥнээх ырайа уонна бу киһини биһи дьүһүйбүппүт Эп ол кэмҥэ таҥныбыт таҥастара буолар. Онно бу ол хаҕанааҕы барытын били чахчы үҥкүүлээбит дьоннортон ыйыталаһаммыт, хайдах таҥастара таҥныбыттарын иһин көрөн онон оҥорбут. Манна хас маастар үлэлээтэ? Һунтаартан аҕыс, куораттан аҕыс. Оттабыт. Иккис күн диэн Хунтаар өттүн мин халайабын, ону Хунтаар өттүттэн иккис күн диэн ааттаахпыт. Куораттар өттүлэрэ били кинилэр элбэхтэр буолан ааттана иликтэрдик. Ата бу Сергей Афанасьевич Зверев Сергей Афанасьевич бээтинэн. Зверев буллаҕына ким Каролина Петровна Парфенова диэн республика аатырар маастар оҥорбута. Бу туох матырыйаалый? Полимерный глинанан оҥоробут, кини буһарыллар ини. Бэйэлэрэ кэтэһэччи көстүүмнэрэ. Бугуну таҥналлар, оһуорун биэһэн алтаһыллааҕа Москваҕа бараннар эдэр ыччат фестивалыгар кэппит таҥастара уонна үҥкүүлээбит үҥкүүлэрэ. Аха, бу маннык састаабынан үҥкүүлээтэхтэрэ дии. Састаабынан, а бастакы састааптара. Махтал. Оттон салгыы бу коридорунан бардахха бу Хонтаар улууһун кэпсиир информационнай стендэлэр тураллар. Бу картиннай галерея бу Даар улууһугун араас сылга салайбыт баһылыктар хартыыналара көрдөрүүгэ турда. Онтон бу хартыыналар уларыйа сылдьар эмиэ буолуохтара диэн үлэһиттэр этэллэр. Хаалла сылдьалларын Түмэл хаамай киэн туттар экспоната турар. Ымыйа чороон диэн. Чороон характеристиката суруллан турар. Тойон айах диэн чороон тоҕус сиринэн томторҕолоох ойуулаах, биир атахтаах улахан чороон итэҕэли кытта ситимнээх, саамай үрдүгэ маннык чорооннор биир миэтэрэҕэ тиийиэхтэрин сөп. Бу чороон ааттара билиҥҥээҥҥэ дылы биллибэт, уон тохсус үйэҕэ оҥоһуллубут диэн сабаҕалыыллар биллэринэн. Уһуна 71 сантиметр, атаҕа 23 сыалай 5 сантиметр, иэнэ 1 метр 28 сантиметр диэбиттэр, ыйааһына 10 киилэлээх эбит. Бу Сергей Афанасьевич Зверев бэйэтинэн чороону көтөҕөн турар хаартыската баар. Онтон бу эмиэ өбүгэлэрбит туттубут иһиттэрэ, маллара эмиэ көрдөрүүгэ турар. Бу арыллыбыт таһырдьа буолар. Раз, раз. Ага. Раз. Үтүө күнүнэн күндү Сунтаарбыт бар дьоно ытыктабыллаах ыалдьыттар! Бүгүн улууспут историятыгар өссө биир бэлиэ күн үүннэ. Улууспут аҕа баһылыга Анатолий Васильевич Григорьев көҕүлээһининэн уонна Ульяна Дмитриевна бэрэссэдээтэллээх Сунтаар улууһун дьокутааттарын сэбиэтин быһаарыытынан үбүлэнэн, урукку Алмаас эргиэн баан дьиэтэ атыылаһыллан, саҥалыы оҥоһуллан, саҥалыы тыыннанан Сергей Сибиэрэп Кыыл Уолун аатынан холбоһуктаах түмэл буолан бүгүн 2022 сыл балаҕан ыйын 22 күнүгэр үөрүүлээх аһыллыытыгар муһуннубут. Ис сүрэхтэн үөрэн-көтөн, долгуйан туран, барбытыгар дохсун ытыс тыаһын бэлэхтээн эҕэрдэлиэххэйиҥ доҕоттор. Сахалыы нөрүөн нөргүйэн, урааҥхайдыы уруйдаан-айхаллаан туран алгыс тылын аныыр, күнү күөрэтэр алгысчыппыт Людмила Николаевна Пустолякова дьэрэлийэ күндээр. Олоҥхо олохтоох тойук доҕуһуоллаах эһэҥкэ иҥэрдээх ырыа-ындыылаах Сунтаар ытык сирин хабайар хаба ортотугар Бүлүү эбэ күлүмүрдэс уутунан эҕэрдэлиир эриэккэс кытылыгар бүгүн бары биһиги муһуннубут үтүө саргылаах кэскиллээх түһүлгэҕэ. Бүгүн, доҕоттор, биһиги Сунтаарбыт сиригэр улуу киһибит, ытык киһибит Сергей Афанасьевич Зверев Кыыл Уолун аатынан Сунтаардааҕы түмэл аһыллар үөрүүлээх, өрөгөйдөөх күнэ үүммүтүгэр хайаан даҕаны биһиги үөһэ үрдүк айыыларбытыттан, сырдык айыыларбытыттан Сирдээҕи иччилэрбититтэн, Бүлүү хотун эбэ иччититтэн, бука барыларыттан көрдөһүөҕүҥ, биһиги түмэлбит үйэлээх буоллун, таһаарыылаах үлэлээх буоллун, сир-сир аайы уустар оҥоһуктара аар-саарга Сунтаар дьонун аатырда, сураҕырда турдуннар диэн көрдөһөбүт уонна сирбитин аатабыт. Дьиэрдэ хотун Үтүөннэн көрө турдум, кэлэр-барар ыалдьыттары, сылдьар, үүнэр-сайдар санаалаах уустар оҥоһуктарын хараллан, ууруллан турар түмэлэ үйэлээх буоллун диэн алаадьынан аһаттахпын. Сирбит дойдубут иччилэрэ куруук куйаарбытынан суох, үтүө хараххытынан көрүҥ диэн сирбитин аһаттахпыт буоллун. Үөркэ сир аллай, уруу сылаас, сырдык сыдьаайкызлар биичикки көрө турар. Айылҕаттан айдарыылаах Үйэлэргэ норуот муудараһын, норуот кутун-сүрүн тутар уустарбыт, иистэнньэннэрбит сүрэхтэрин тапталынан, нарын тарбахтарынан айан таһаарбыт оҥоһуктара үйэлээх буоллун уонна үйэлэр тухары Бу түмэлгэ үчүгэйдик хараллан, биһиги эдэр ыччаттарбыт сайдарыгар, кэнчээри кэскилбит үүнэригэр өссө сайдан, өссө уураннык уһанар, иистэнэр буолалларын кэрэһэтинэн буола турдун диэн биһиги бүгүн бары үтүө баҕа санаабытын ыытабыт уонна үлэһиттэргэ бу уораҕай хаһаайыттарыгар үтүө баҕа санаабытын сахалыы алгыһынан тиэрдэхпин буоллун. Дьэ буоллун. саргылаах түһүлгэбит төрүттэнэр күнүгэр Сахамманы үтүө дьонугар баҕа санаа бастыҥын анаатаҕым буоллун. Кэрэни кэрэхсэтэр, үтүөнү үксэтэр, үтүө дьоммут уран уустарбыт үүнэн сайдан үксэн истиннэр үгүс кэлэр үйэлэргэ олоҥхо дойдутун уран уустарын оҥоһуктара үйэлэргэ саха дьонун үөрдэ сайыннара турдун. Дьэ доҕоттоор, Сунтаар, Олоҥхо дойдута Сунтаар, үүнэ-сайда, туругура тупса, үүнэ чэчирии турдун үгүс кэлэр үйэлэргэ. Уруй! Туску! Айхал Мичил! Айхал Мичил! Алгыс түспүт түһүлгэтигэр саҥалыы оҥоһуулаах түмэл дьиэтэ туругурарын туһугар саргы салалыннын уруй олохтоннун! Күндү ыҥырыылаах ыалдьыттарбытын эһигини саха маанылаах аһынан айах тутарбытын көҥүллээҥ. Тыынча 990 сыллаахха РСФСР культуратын үтүөлээх үлэһитэ, СССР суруйааччыларын сойууһун чилиэнэ, Саха АССР искусстволарын үтүөлээх деятелэ, Үлэ Кыһыл Знамя орденын икки төгүллээх кавалера, Сунтаар улууһун бочуоттаах олохтооҕо, норуот ырыаһыта Эргэй Афанасьев Зверев-Кыыл Уола тоҕус уонун туолар үбүлүөйдээх сылыгар оччотооҕу Ленинград куоракка норуот айымньытын түмэллэрин үлэлэрин билсиһэ Эдуард Дмитриевич Соколов командировканнан баран кэлбитэ. Оройуон Сэбиэтин депутаттарын уонна КПСС оройуоннааҕы кэмитиэтин бюротун холбоһуктаах быһаарыыларынан 1993 сыллаахха ахсынньы сүүрбэ сэттис күнүгэр Сибиэрэп аатынан норуот айымньытын түмэлэ тэриллэрин туһунан быһаарыы ылыныллыбыта. Бастакы дириэктэринэн Эдуард Соколов анаммыта 2000 сылтан кэҥээн, билигин Элгээйигэ уонна Ыгыаттаҕа филиаллаах Сергей Альбина Алексеевна Федорова салайааччылаах Сергей Афанасьевич Зверев Кыыл Уолун аатынан холбоһуктаах түмэл буолан ситиһиилээхтик үлэлии турар. Ол туоһутунан музейный комплекс официальнай сайта бүтүн Россиятааҕы топ-блогин 2021 күрэххэ «Лучший сайт музея библиотеки» номинация кыайыылааҕынан буолбута. Бүтүн Россиятааҕы «Искусство России 2022» аһаҕас күрэхтэр бэстибээлин чэрчитинэн ыытыллыбыт «Мотивы России» национальнай таҥас күрэҕин Гран-при хаһаайынан буолбута. Арт Севера Весна талантов аан дойдутааҕы күрэх бастакы степеннээх лауреата. Россия норуоттарын култууратын нэһилиэстибэтин сылыгар уонна Саха АССР тэриллибитэ 100 сылгар анаммыт Этно-Эрата 2022 сүүрбэ национальнай көстүүм үрдүк евразийскай күрэҕэр бастакы степеннээх диплом хаһаайына буолбута. Бу аҕыйах хонуктааҕыта Альбина Алексеевна Россияҕа биэс аҥаар тыһыынча киһиттэн 32 бастыҥ салайааччылар истэригэр киирэн бастыҥ салайааччы аатын сүктүлэр. Эҕэрдэлээн биэриэххэйиҥ Альбина Алексеевна. Сунтаар улууһугар түмэл дьиэтэ аһыллыбыт үөрүүтүн бииргэ үллэстэн туран, эҕэрдэ тыл бэриллэр Сунтаар улууһа муниципальнай оройуон баһылыгар Анатолий Васильевич Григорьевка. Ытыктабыллаах Сунтаарбыт улууһун олохтоохторо! Убасталлаах Альбина Алексеевна, бүгүн биһиги улууспутугар эмиэ биир үтүө түгэн тосхойдо. Онон дьэ бүгүҥҥү үөрүүлээх күммүт биһиги Сунтаарбыт улууһун күннэрин чэрчитинэн буолара эмиэ ураты суолтаны биэрэр диэн бэлиэтиэххэ наада. Ол курдук өр сылларга биһиги оттон киэн туттар киһибит Сергей Афанасьевич Зверев Кыыл Уолун түмэлэ оттон бэйэтин туох диэххэ эбит оруннаах олохтоох миэстэтин өр сылга булбакка сылдьыбыта. Араас сирдэринэн көһөн, араас сирдэри арендалаан, ото дьэ кыһалҕа бөҕөтүн көрөн бу үлэһиттэр үлэлээн кэллилэр. Ол гынан баран ити ситиһиилэрин киһи истэн баран чахчы сөҕөр. Бу маннык көһө сылдьан хайдах эрэ үттүөннээхтик олорон үлэлээбэккэ киһи олорор диэххэ дуу, ол гынан баран маннык улахан ситиһиини ситиспиттэриттэн ситиспиттэриттэн киһи олус үөрэр, астынар, чахчы бэйэлэрин идэлэрин баһылаабыт дьоннор үлэлии-хамсыы сылдьаллар эбит диэн киһи уонна бэйэбит дойдулаахтарбыт маннык ситиһиилээхтэртэн киһи олус киэн туттар диэн. Онон өссө төгүл маннык элбэх ситиһиилээххитинэн уонна анаан көрүҥ эрэ, бүтүн Дойду үрдүнэн бастыҥ салайааччылар киирбит биһиги биир дойдулаахпыт ааттана сылдьарыттан киһи олус үөрэр, астынар, киэн туттар диэн. Уонна дьэ бу дьиэ холобура алмаас эргиэн баан бу саҥа ирдэбилгэ саҥа дьиэҕэ көспүтүнэн бу бэйэлэрин халамтата биһиэхэ тахсаннар, холобур миэхэ Эллада Петровна тахсан бу дьиэбитин атыылыыбыт, онон атыылаһар кыахтааххыт то дьиэбитин сразу мин олох толкуйдуу түспүтүм, миэхэ оттон сотору-сотору киирэннэр онно көһүөхпүтүн наада, бу манна дьиэ баар эбит, ону арендалыахпытын баҕарабыт, индия дьиэ сразу оннук миэхэ оннук сылдьар, ону хайдах гына дьиэ ылан биэрбит киһи баҕаһына манна сылдьар бу. Как раз оттон инньэ киирэн кэлбитигэр, оттон түмэллэрбитигэр биэриэххэ наада эбит диэн сразу санаа киирэн кэлбитэ, онтон ылабыт диэн буолбута. Төһө диэбиттин тоһуумун эппиттэрин ылабыт диэн буолла. Онтон депутаттары кытары кэпсэтэн үлээн диэбиттэрин сразу сөбүлэһин ылан, онтон быһары быһарыллан, оттон дьэ бүгүн бу үөрүүлээх аһыллыытыгар кэлэн турабыт. Онтон дьэ бу биһиги Сунтаарбыт улууһун Вячеслав Анатольевич Туруоп бэйэтин кэмигэр бу президенни сылдьан Сунтаар улууһун кэрийэ сылдьан баран Сунтаар улууһа Страна музеев диэн турардаах. Ити олох дириҥ ис хоһоонноох этии, аҕыйах тылынан этилиннэ даҕаны чахчы Сунтаар улууһун дириҥ историятын аҕыйах тылынан этэн кэбиһиэһинэ диэн бу ырааҕа дириҥи бу туохтуур толкуйдуур киһиттэн инник тахсар. Онон дьэ чахчы оннук да диэххэ наада. Ол курдук хас биирдии нэһилиэккэ нэһилиэги кэпсиир, дьонун сэргэтин үйэтитэр бу түмэллэр бааллар. Онон холобура атын улуустарга сырыттахха чахчы сөҕөллөр. Сунтаар улууһун бу түмэллэрэ олус туспа суоллаах-иистээх, чахчы баай бу материаллаах түмэллэр диэн. Оттон дьэ бу Сергей Афанасьевич Зверев Кыыл Уолун түмэлэ туга эмиэ бу материаллара олус киэҥ. Оттон бу биһиги дьоммут туох диэххэ сөбүй үлэлэрин үгэннэригэр сылдьан баран өссө маннык кыах ылбыт өссө дальше баран өссө улаатыннарыахха наада диэн эмиэ мөннүр киирэ сылдьыбыттара. Онон тэбинэ бастаан манна иһиэххэ, манна киириэххэ, онтон толкуйдаан иһиэхпит диэн. Онтон инник баҕа санаалаахтара киһини олус үөрдэр. Ол аата инникини ыраахха өссө кинилэр кыныттыыр эбит диэн. Санан инньэ диэн туран эһигини бүгүҥҥү үөрүүлээх күҥҥүтүнэн саҥа Ото дьэ, олохтоох дьиэҕит арыллыбытынан диэххэ, итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Онтон мантыгаат өссө сайдан, билиҥҥи ирдэбилгэ эппиэттиир курдук өссө сайда чэчирии турдун диэн алгыс тылбытын аныыбыт. Уонна да дьэ, инньэ диэн туран эҕэрдэ сурукпутун уонна сэмэй бэлэхпитин туттарабытын көҥүллээҥ. Эҕэрдэлииргэ тыл бэриллэр Сунтаар улууһугар суоттуур-учуоттуур хонтуруоллуур палаата бэрэссэдээтэлигэр Уустар түмсүүлэрин салайааччытыгар Ксения Прокопьевна Семеноваҕа. Үтүө күнүнэн бу үтүө кэрэ күн. үөрүүлээх бэлиэ күн бары кыттыылаахтара. Мин үйэттэн кэлбит материальнай сыаннас нуучалыы хараллар манна үөрэтиллэр дьиэтэ аһыллыбытынан ититии истиҥник эҕэрдэлиибин. Кэнники 10 сылга омуна суох бу төрдүс дьиэлэрэ. Онон билигин дьэ олохтоох сирдэрин булан үлэлиэхтэрэ-хамсыахтара уонна туох үчүгэй туох диэн биһиги музейбыт үлэһиттэрэ ити Альбина Алексеевна салайааччылаах биһиги уустарга хаамай чугас дьоннорбут буолаллар. Онон билигин бу уран тарбахтаахтар эмиэ дьиэлэммит хаҕаһананан турабыт. Урут кыбыс кыараҕас дьиэҕэ бары анньыһа-анньыһа кып-кыра иһиргэ быыстапкалыыр буоллахпытына билигин бу үлүгэр дьиэҕэ-уокка ото үөрэ-көтө үлэлиэхпит. Экспонаттар барыта дьоһуннаахтык туран бэйэлэрин ис туруктарын, суолталарын барытын көрдөрүөхтэрэ диэн баҕа санаалаахпын. Уонна мин баҕарыам этэ туохха бара сылдьыбытым Өймөкөөҥҥө бу кыргыттарга наар этээччибин. Ол Өймөкөөҥҥө бара сыртахпына музейдарын салайааччыта биир маннык лииһи көрөн турар, биир кыра уруукапиһы көрөн туран эгэ күн аҥаара кэпсээтэ. Ол историятын, ким оҥорбутун, хайдах уруйбуттарын онтон хаҕалаан эптэ. Ол аата дириҥ баайтык хорутан үлэлииллэр эбит. Онон мин баҕарыам этэ эһиги бу музейгытыгар биир экспонаттаргытын үөрэтэн, дириҥник үөрэтэн, биһиги норуоппут историятын били үйэлэртэн үйэҕэ хаһыс үйэҕэ оҥоһуллубутун буолбакка, ханнык киһи оҥорбутун, хайдах оҥорбутун, чэ барытын бэйэҕэ тутта үөрэхтээх дьоҥҥут ол иһиэринэн хас кэлбит киһи бу музейга кэлэн баран элбэх билиини ылан бэйэтигэр сайдан, өссө төгүл бу норуотун таптыыра күүһүрэн барыаҕар баҕарабын уонна бу музей кураанах буолбатын, өрүү дьонноох-сэргэлээх буоллун уонна биһиги дьоннорбут бу музейга отой били үйэттэн үйэҕэ харалларга элбэх экспонаттары аҕала турдуннар. Инньэ диэн туран эһиэхэ бу эҕэрдэ оһорукпун туттарабын уонна кыра сэмэй бэлэхтээхпин. Эҕэрдэ этэригэр тыл бэриллэр Сунтаар улууһугар Сергей Афанасьевич Зверев Кыыл Уолун аатынан холбоһуктаах түмэл салайааччытыгар, бу дьиэ хаһаайкатыгар Альбина Алексеевна Федороваҕа. Үтүө күн буолуохтун күндү Сунтаарбыт олохтоохторо Анатолий Васильевич, ыалдьыттарбыт, улууспут дьаһалтата, культурабыт саламтата уонна уустарбыт. От эһиги бүгүн кэлбиккитигэр биһиги долгуйабыт тоҕо эттэххэ Иккис төгүл, икки төгүл бүк эппиэтинэс. Ол курдук биһиги билигин эһиги бу уораҕайга киирдэххитинэн хайдах сыаналаан таххыбыккытынан, тугу үлэлээбиппитин бэйэбитин тургутунан көрөөрү турабыт. Онуттан кэлбиккитигэр сүрдээҕин үөрдүбүт, астынныбыт, махтанабыт барыгытыгар. Биһиги бары бииргэ алтыһан үлэлээммит Хунтаарбыт аатын ааттатыаҕыҥ, суон сураҕын киэҥ нэлэмэн бу дойдуга биллэрэр курдук улахан суолу хаалларар курдук били бэйэбитин санаан үлэлиэхпитин наада. Барҕа махтал буоллун, билигин киирэммит бүтүмэрбитин көрүөхпүт, истиэхпит да. Чэрэ, бу үөрүүлээх күнүнэн биһикини эҕэрдэлии кэллэ. Саха эстрадатын чаҕылхай сулуһа, Саха Республикатын культуратын туйгуна Виктор Иванов Сеевола Отуу уота Леонид Попов тылларыгар биһиги биир бастыҥ өйбүт бу былырыын иллэрээ сыл анаан-минээн манна Сунтаарбар сылдьан уу кириибин иин устан үрдээх үчүгэйдик оҥорбуппут. Онон Сунтаарым чэчирии үүнэ-сайда турарыттан үөрэбит. Уонна ырыабытын ис сүрэхтэн толоробун көҥүллэ. Оҕонньоттор сөһүргэстэн оргууй аҕай олороннор олус кыра. Чокууртан отуу уотун саҕаллара отуу уота отуу уота оҕо сааһым уота умай Эрдэ дууһабар уонна ыллыыр Күндү уоту күлэн салан көмүс кыыммын өрө ыһан Бүлүүлээн сүнньүттэн бүтүн сиргэ көтүттүү Отуота, отуота Бүгүн күҥҥүт көтүттүү Үллэр тайҕа үөһүттэн үрдүк дьаамы үрдүттэн Сахам сирин түөтөттүттэн Отуота, отуота, умайабын бары сиргэ. Отуота, отуота, улуйабын үчүгэйгэ. Күччүгэ чокуурда көчүктэнэ саҕыллан күөдьүйбэхтэр баран күүстээх уохтаах эн бааргын Эҕэрдэлииргэ тыл бэриллэр Саха Республикатын Ил Түмэн судаарыстыбаннай мунньаҕын депутатыгар Андрей Юрьевич Николаевка. Сунтаар улууспут биһиэхэ кыдьык музей дойдута. Тойтаххына бэйэм хороҕо улаатан эрдэхпинэ Тэлгээйи музейга сылдьыбытым биир саастаахпар. Ону отой долгуйан көрөн, онтон биһиэхэ бу администрация аттыгар чугас Зверев аатынан, биһиги дойдулааҕым аатынан аһыллыбыт музейга астынабын. Бэйэм бу ансамблыгар эбээм Токуева Зинаида Александровна илдьиспитэ Москваҕа барарыгар. Ол иһин отой астынабын. Онон тоҕо диэтэххинэ бу киирэн ыалдьыттар Сунтаар улууһугар бу бүгүн арт астыыт. Онтон билигин өссө музей аһан өссө үчүгэй буолуо. Тоҕо диэтэххинэ Сунтаар улууһун туһунан музей көрөргө ыалдьыттар киирэн көрөллөрүгэр разовы чугастан раз киирэн көрүөхтэрин сөп. Олой отой үчүгэй. Онон эһигини эҕэрдэлиибин. Барыта үчүгэй буоларыгар. Түмэл дьиэтэ аһыллар үөрүүлээх түһүмэҕин салҕыыбыт. Түмэл дьиэтэ силигэ ситэн аанын тэлэччи аһар түгэнэ үүннэ. Аалай лиэнтэни быһарга ыҥырабыт. Сунтаар улууһун аҕа баһылыгын Анатолий Васильевич Григорьевы. Саха Өрөспүүбүлүкэтин Ил Түмэн Судаарыстыбаннай Мунньаҕын депутатын Андрей Юрьевич Николаевы. Сибиэрэп Кыыл аатынан холбоһуктаах түмэл салайааччытын Альбина Алексеевна Федорованы. Күндү доҕоттор, түмэлбит аһыллыытын аалай лиэнтэтэ быһылынна, түмэлбит арылынна! Күндү ыҥырыылаах ыалдьыттар, билигин эһиги иннигитигэр өссө биир улахан суолталаах түгэн үүннэ. Ол курдук быйыл республика архивнай сулууспата тэриллибитэ 100 сылын туолар. Онно анаан Кэнники кэлэр көлүөнэтигэр анаан суруллубут сурукпутун капсулаҕа харыйар түгэммит үүнэн кэллэ. Оннуттан капсулабытыгар маннык ис хоһоонноох суругу кэнники кэлэр көлүөнэбитигэр угуохпут. Сунтаар улууһун архыыба 1936 сыл ыам ыйын 5 күнүгэр үлэтин саҕалаабыта. Билигин архыыппытыгар улуус историятын сырдатар 26 000 кэриҥэ дьыала хараллан сытар. Сунтаар улууһун историятын сырдатар докумуоннар улуус архыыбыгар эрэ буолбакка, өрөспүүбүлүкэ национальнай архыыбыгар, ону таһынан киэҥ нэлэмэн Арассыыйабыт архыыптарыгар хараллан сыталлар. Кэлэр көлүөнэ кэллиэгэлэрим биһиги көрөн харайан кэлбит докумуоннарбытын өссө хаҥатан, көрөн-истэн, норуокка туһалаах үлэбитин өссө үрдүк таһымҥа таһаарыаххыт диэн бигэ эрэллээхпит. Маннык ис хоһоонноох кэлэр көлүөнэҕэ анаммыт сурукпутун капсулаҕа угалларыгар ыҥырыаҕыҥ улууспут аҕа баһылыгын Анатолий Васильевич Григорьевы уонна улууспут архыыбын сэбиэдиссэйин Аркадий Егорович Яковлевы. Бу капсулабыт 100 сыл, бу сурукпут бу капсулаҕа 100 сыл сылдьар. Онтон 100 сылынан биһиги кэнники кэлэр көлүөнэбит арыйыаҕа, ааҕыаҕа уонна билиҥҥи туругунан хайдах олорбуппутун туох баарын билиэҕэ. Бу ый ханааны бу ый э бу хыл муус устарыйыгар буоллаҕына ньиринги хаҕалаабыттара 36 улууһу кэрийиэхтээхчэн бу биһиэхэ дьурбаттан аас нэдиэлэҕэ кэлбитэ уонна бу биһи кэннигиттэн иилэйгэ баран бар улуустары кэрийэн баран бу сыл бүтүүтэ национальный архивка 100 сылга харайыыга киириэхтээх. 100 сылынан биһиги биһиги үлэлээбит дьоннор адыйаннар дьэ көрүөхтээхтэр биһиги тугу үлэлээн ханнаан ааспыппытын. Үс сылынан ааҕар буоллахтарына. Көҥүллээбэтэ Ытыс тыаһын билэхтэй билэхтэй. Капсула времени! Эсиниги эҕэрдэлээн биэрэбин. Дьэрэ сүүс сылынан аһан көрөннөрдө аҕыттара кэлэр көлүөнэ. Күндү ыҥырыылаах ыалдьыттар, бука барыгытын сылаас, мэлдьи сырдыгынан сыдьаайар, саҥалыы көрүҥнээх түмэл дьиэтин киирэн көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Понял, қандай